2003 сыллаахха биһиги тэрилтэбит уларыйан үөрэтэр производственнай комбинат буолбута. Ол сылларга сэттэ штат үлэлээбитэ. Билигин биһиги 27 штаты тутан олоробут, 27 үлэһиттээхпит. Быйыл 20 сыллаах юбилейбытын бэлиэтээри олоробут. Билигин үлэлиир род тэрилтэбит сүрүн хайысхаларынан буолаллар. Үөрэх тэрилтэлэригэр оскуолаларга, детсадтарга аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир мебеллэри оҥоруу, ону таһынан билиҥҥи оҕолору производство сыһыарыы. Билигин биһи тэрилтэбитигэр кружоктар үлэлииллэр, ол курдук ааттаппын баарабын Уопуттаах үлэһиттэрбитин Швеяна биһиэхэ ыыта олорор Иванова Алена Олеговна, ону таһынан парикмахер Харитонова Розита Степановна, биһиэхэ үлэлиир кузнечное дело, манна салайааччынан үлэлиир Барашкап Дмитрий Константинович, ону таһынан цехха столярное делоҕа биһиэхэ оҕолору үөрэтэр Матвеев Владимир Владимирович. Так, ону таһынан биһиэхэ тоҕус оскуола филиаллардаахпыт. Ол курдук аатыахпын баҕарабын эмиэ опыттаах үлэһиттэрбитин Мындаҕаайы филиалын Иннокентьева Елена Петровнаны, ону таһынан Флегонтов Спиридон Николаевич, Сылаҥҥа биһиэхэ үлэлии олорор Тарасов Ньургун Петрович уонна гимназия Феофанов Петр Егорович, ону таһынан Павлов Иван Михайлович аатынан төрөппүт оскуолатыгар Гурьев Василий Васильевич. Уопсайа билигин биһи мун заданиенан улуус үрдүнэн 330 оҕону хабан олоробут, үөрэтэ сылдьабыт. Биһиги тэрилтэбитигэр эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ буоларын быһыытынан оҕолору кружогунан хабабыт. Ол курдук 330 оҕону быйыл хабан олоробут. Улуус тоҕус оскуолатыгар филиаллардаахпыт. Барыта алта хайысханан үлэлиибит. Ол эбэтэр столярнай, кузнечный, парикмахер, швея, слесарь по ремонту автомобилей уонна дизайн и моделирование мебели диэн. Так, манна олаана профобучение диэн баар. Ол эбэтэр түөрт кружокка оҕолор оскуоланы бүтэрдэхтэринэ, бу кружоктарын бүтэрдэхтэринэ тэҥҥэ свидетельство ылаллар профобучение киини. Так, ол столярга, парикмахерга, швеяҕа уонна слесарь по ремонту автомобилей диэҥҥэ. Так, бу слесарь по ремонту автомобилей диэн былырыын биһиэхэ федеральнай проегынан кэлбитэ. Успех каждого ребенка диэн образование диэн федеральнай проегынан миллион сүүрбэ тыһыынчалаах оборудование кэлэн турар. Маннаттан бу Новгородой Иннокентий Николаевич былырыын үллээн саҕалаата, биир сыл үллээтэ. Так, онтон бу дизайн и моделирование мебели диэҥҥэ принтеринэн Сылаҥҥа баар филиалбыт үлэлиир Тарасов Ньургун Петрович уонна филиалларбыт Мырылаҕа, Мындаҕаайыга, Сылаҥҥа, Төлөйгө, Хатылыга, Одьулууҥҥа, Чурапчы Павлов школатыгар, Новгородов школатыгар, гимназияҕа бааллар. Так, онтон манна баар кружоктарбыт основной кружоктарбыт столярнай, кузнечнай, швея уонна парикмахер кружога. Ону столяркаҕа туспа сыахтаахпыт. Швейный манна бэйэтэ кабинеттаах, слесарь по ремонту бэйэтэ кабинеттаах уонна Кузнечный диэн 2015 сыллаахха тимир ууһун сыаҕа туспа аһыллыбыта. Онно Барашка Дмитрий Константинович диэн эдэр педагогпут үлэлиир, үһүс сылын биһиэхэ үлэлиир уонна бу тимир ууһун кружога сүрдээх редкэй, Илин Эҥэргэ да республикаҕа даҕаны Так, онтон уонна быйыл саҥа диэн киллэрибит диэн буолар А категорияҕа ол эбэтэр мотоцикл праватын ылар свидетельство оҕолору үөрэтиини аҕалаатыбыт. Манна үс ый үөрэнэллэр оҕолор. Именно онус кылаастар ыллыбыт. Тоҕо диэххэ кинилэр саас экзаменнара эгиэлэрэ огиэлэрэ оһох. Ол иһин биһи теоретическайын манна үөрэтэбит, бэйэбит кабинеттаахпыт. Онтон март ыйга Дьокуускайга киирэннэр ити фаворит автошколаны кытта доҕордоспуппут. Манна автодроммут игин суох буолан онно киирэннэр теоретическайын туттарыахтар экзаменин. Онтон май ыйга буоллаҕына практическай экзамен киирэн туттарыахтара уонна А категорияны үөрэммиттэрин туһунан А категория үөрэммиттэрин туһунан свидетельство ылыахтара. Ону таһынан ити швейное делоҕа быйыл организация трудоустройства несовершеннолетних диэн программанан договордааммыт эмиэ биэс оҕону софинансирование курдук хамнастаан үлэлэттибит. Кинилэр Ноябрь ахсыһыттан хүбэ түрдүү үлэлээтилэр таҥас тигиитигэр. Ити столичдыга спец таҥас тиктилэр. Эттэн бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ буллаана биһиги бу столярный цехпытыгар күн бүгүн Егор Афанасьевич Борисов библиотекатыгар аналлаах мебель оҥоро сылдьабыт. Ону таһынан күннээҕи үлэбитигэр чааһынан дьонтон эмиэ заказ ыламмыт элбэх мебели. Маһынан даҕаны бу дыспынан даҕаны мебели, ороннору, геннери барытын оҥоробут. Кузнечный кружок дьарыкпытыгар 14 оҕо суруйтаран сылдьар. Бэһис кылаастан онус кылааска дылы кэлэн дьарыктаналлар. Вот. Дьарыкка буоллаҕына тимиринэн ата күннээҕи туттар һээкэйдэри сүрүн үксүн оҥостон бэйэлэрэ дьэ бараллар. А так быһах оҥороллорун сөбүлүүллэр. Кэлэннэр онтуктарын дьэ уһун да уһуннук оҥороннор илдьэ баралларын сөбүлүүллэр. Уонна быыспытыгар СВО-ҕа быһах ыыттыбыт байыастарга саха быһаҕын. Тимирбит көрүҥэ арааһынай бу туохтан пружина тимириттэн, копалка тимириттэн оҥорторобун. Саха төрүт тимирин ыларга оннук биһиэхэ билигин пока бэлэммит суох уонна оннукка уже улахан туохтарга мастер-класска сылдьыахха наада улахан уустарга. Билиҥҥи кэмҥэ наһаа үчүгэй мастерской бар. Оттон оҕолор биир эмэ сэҥээрэр оннук дии саныыр, иһигэр тута сылдьар оҕо баар буоллаҕына баҕалыста кэлин уланан ханнык баҕарар оскуолаттан холобура кэлэн дьарыктаныахтарын сөп.